Aho n'igihe intwararumuri zariko zerekeza Ikobero ku rubibe rw'Uburundi n'igihugu ca Tanzania. Urwo rugendo rukaba rwabaye mu ntumbero yo gutera intege abacisha ibidandazwa vyabo ngaho Ikobero ukuntu boterera kugira igihugu gishike ku mbono yuko kizoba ari igihugu cifashe mu mwaka w'2040, nayo mu mwaka w'2060 kizoba ari igihugu giteye imbere. Urwo rugendo bakaba barurangirije ku ruzi Cizanye rugabura igihugu c'u Burundi na Tanzania mu gace ka Kobero ku ruhande rw'u Burundi, hamwe na Nzaza Kabanga ku ruhande rwa Tanzania. Bamwe mu bunguruza ibidandazwa twasanze Ikobero bakaba bashima uko bakigwa n'abakozi b'ikigo OBR bakorera kuri uwo mupaka. Iyo usanze imodoka ari nkenya baca bakora idokima ukaca ugenda, mugabo hari gusanga imodoka ari nyinshi ugasanga hariho foreni, ugasanga umurongo ni muremure, wumva uca usanga uhateba kubera usanga vyagoranye ngaha nyene kubera abantu bari benshi. Ariko umara nk'umunsi wose ukamara iminsi 2. Umaze gushika ngaha indani ntibiteba cane nkuko benshi babivuga. Ufise dokima ukinjira indani, umudekarariye hari n'ibintu biranyaruka. Iyo bitevye ashobora kuhashika nko mu masaha 3, ukahava nka après-midi mu masaha ku mugoroba. Abo bacisha ibidandazwa kuri uwo mupaka bakaba bashima kandi ko atamanyanga bamwo mu gusuzuma imizigo bapakiye.